Tangana ha hecho el mejor himno que he visto nunca. Y no hay mayor muestra de crecimiento que este increíble himno del centenario. En honor a los 100 años de historia que cumplía el club Zetangana, el madrileño Pucho, uno de los mayores artistas que ha dado este país y personalmente mi cantante favorito, se ofreció a renovar el himno. Se me ponen los pelos de punta, es precioso. Una cosa impresionante. Primero él escribe una carta de amor ao Celta e iso é moi bonito, pero que ademais trata con moito respeto, con moito cariño o que é a nosa cultura. Su padre Vigués le trasladó la pasión por el Celta desde bien chiquitito y en su honor ha regalado un himno que catapulta al club y a toda Galicia a nivel internacional. Porque yo he tenido gente que fue a hacer el vídeo, que sale en el vídeo y dijo que era impresionante Zetangana. Un homenaje que mezcla cultura y tradición con la fauteza e corazón celtista. Porque detrás dese himno está todo o acervo cultural da nosa terra. Nós estamos moi orgullosos. A los aficionados les ha encantado, pero es que su impacto llega a nivel mundial. 3 Leones de Oro en el Festival de Cannes, nominado a Mejor Videoclip en los Grammy Latinos y sonando en gimnasios, discotecas y pubs de todo el planeta. No sé si ya lo escuchasteis aquí en Balaídos. Bueno, pues hoy si lo vais a escuchar veréis la grandeza del himno. Muchas gracias por acompañarme, familia. Disfrutad de esta maravilla.